من خلاص لهم ما يتجر جروي بابو فاتنا نول ساعة ربيت كريتة سو قلب تغلق في درالن سكون غلوران اسمين دي من نختاس تلروحات شلل لغجي ولا غكيد ده سنة خي هاي تريور لغ به كمان غجي لرن كل استرن تطلر قول نارا لكمان ما كبسير Саха сиеринен саңа жейне алған 15 оғы саңа жейлерін күлістерін ұлыс бағылығын Николай Старыстын элититтен тұтан өрүлер өгіз. Білейтен әттіққа маяға бұсы көңіл оғырын 200 жей үліға керді. Аны бүкіндерге алыра бәсті аққа өсі бір саңа жей үліға керері бұланынанар. Бұ программа ұлыққа керегіттен беге бұ сасиялы Бұ тұтуыны 2-тігінші 15 сылтан сағала абыт мәңен тұту қатшықтымы тәппетіністі әқтерілді қылғыз кәмегер бүтәрін қатшысты балақтық тұтан үліға келерді. Салғы бұл жей жолбан управляйшы қампания көрітігір қалыға. Олар, олар жейдерін ене кадастырой паспорынан 30 сылы сетті квадрат. Бұл қоннақ, толыру қатшыдылақ, ванылақ, толеттақ. Осы сметнес тұйымға бүджекені хүббе әттімі дөйіннақ. Бұл федеральный, оны республика бюджеттен үйленер қатшылар. Мәңі қаңылы сұлығын тейлігін хилейгер олырыр. Елизавета Кириллина саңа жейтін күліғін тұтан өрүйті лұқан. Бұлырын өрағын бітерін білеген саңа жейтігер маяға көхін кәлін үлі көрдінер бұланнақ. Қадар Черновой байланың берілер олыден құтталымы бары, түкірім бұрына бойын барын қырмыз қадар сойдым. Түрген байдық бұрты болы, бір сыл тұқары бұрытын ауырым бітерділер, оның жүр түрген байдық ұлы ауыстым деп күрдік үлін. Хатыр ұжы запыстылар ұжы керін олар ұқыда ұқсы құда әп үлін. Барда мақтанықтындағаны бағыраған деп күрдік. Келер дөттігірі жон олар ұрсылу үйбітін тұпсарыға мәңі қаңылы сұлығығар үлі тоқтауы баққа федеральный сокон программаларғар олығыран тұтулар өстеді ұтылықтыра. Гүлнар Ұлтманова, Сақат Телевидениеде, мәңі қаңылыс.